La petite sirène de Copenhague. Il était une fois, au fond de l'océan, une petite sirène d'une beauté éclatante. Elle vivait dans un royaume sous-marin, où les eaux étaient d'un bleu profond, peuplées de créatures étonnantes et de plantes merveilleuses. La petite sirène était la plus jeune d'une grande famille de sœurs, toutes aussi belles les unes que les autres. Mais elle était différente. Tandis que ses sœurs aînées se contentaient de nager parmi les poissons et de jouer dans les jardins sous-marins, la petite sirène rêvait de quelque chose de plus. Elle passait ses journées à nager près de la surface, observant le monde des humains. Elle les voyait, ces créatures terrestres, marcher sur deux jambes, chanter, danser, et rire. Elle était fascinée par eux, par leur vie et leur beauté, et surtout par le prince qu'elle apercevait parfois sur un grand navire. Un jeune homme au regard doux et aux manières charmantes, qui faisait battre son cœur à tout rompre. Un jour, alors qu'elle nageait près d'un navire, une terrible tempête éclata. Le bateau se brisa sous la violence des vagues, et la petite sirène aperçut le prince, inconscient, tombant à l'eau. Sans hésiter, elle nagea jusqu'à lui, le sauvant de la noyade et le portant jusqu'au rivage. Elle l'aida à se remettre sur pied, et avant qu'il ne se réveille, elle s'éclipsa, dévorée par un sentiment d'inquiétude et de désir. Depuis ce jour, la petite sirène ne pensait plus qu'au prince. Elle n'avait qu'un seul rêve, devenir humaine pour pouvoir vivre à ses côtés et lui parler. Elle se rendit donc chez la sorcière de la mer, une créature étrange et puissante, mais crainte de tous. La sorcière écouta attentivement son souhait, puis lui fit une offre. Elle lui accorderait une paire de jambes humaines, mais en échange, la petite sirène devrait lui donner sa précieuse voix. Elle ne pourrait plus chanter, ni parler. En outre, si elle n'arrivait pas à gagner l'amour du prince et à l'épouser, elle mourrait, se transformant en écume de mer. La petite sirène, prête à tout pour l'amour du prince, accepta sans hésiter l'accord de la sorcière. Elle buvait le breuvage magique que lui donna la sorcière, et, dans une explosion de douleur, elle se sentit ses nageoires se transformer en jambes humaines. Elle pouvait désormais marcher, mais à chaque pas, la douleur était immense, comme si ses pieds étaient plantés dans des épines acérées. Elle se rendit immédiatement au château, où elle fut accueillie par le prince. Celui-ci la trouva belle, mais il ne savait pas qu'elle était celle qu'il avait sauvée lors de la tempête. La petite sirène, muette, ne pouvait rien lui dire. Chaque jour, elle restait près de lui, le suivant partout, et cherchant à lui montrer par son regard et ses gestes l'amour qu'elle lui portait. Mais le prince, bien qu'il l'appréciait, semblait attiré par une princesse qu'il croyait être celle qu'il avait sauvée. Le cœur de la petite sirène se brisait à chaque sourire échangé entre le prince et la princesse. Elle savait que ses chances de le conquérir s'amenuisaient à chaque jour qui passait. Mais elle ne se laissa pas abattre. Au fond d'elle, elle savait que son sacrifice ne se résumerait pas à une simple histoire d'amour. Elle avait choisi de vivre ce qu'elle désirait, même si cela signifiait la douleur et le sacrifice. Finalement, le prince épousa la princesse, et la petite sirène, brisée, se rendit au bord de la mer, là où elle était née. Ses sœurs, les sirènes, l'aperçurent et, en voyant sa tristesse, lui offrirent une solution. Si elle acceptait de renoncer à tout espoir, elle pourrait retrouver sa vie de sirène et ne pas mourir. Mais la petite sirène, même au bord du désespoir, refusa. Elle avait vécu, même un instant, comme une humaine, et cela avait été son choix. Elle avait connu l'amour et la beauté de la vie terrestre, et cette expérience était désormais inscrite en elle pour l'éternité. Et ainsi, la petite sirène se fondit dans la mer, mais au lieu de se dissoudre dans l'écume, elle se transforma en une créature lumineuse, une sorte d'esprit, errant dans l'azur de l'océan. Elle avait choisi d'aimer, même si cet amour ne lui avait pas apporté la fin qu'elle espérait. Elle devint un symbole de l'amour pur et du sacrifice, et chaque fois qu'on parle d'elle, son esprit illumine encore les vagues du grand océan, chantant une chanson silencieuse d'espoir et de beauté. Et, parfois, quand le vent souffle sur les vagues de la mer de Copenhague, certains disent qu'on peut entendre, au loin, la voix de la petite sirène, chantant doucement son éternel rêve d'amour.